Ухтаса «Пассаж» шӧрин ӧзтысьяслы вынсьӧдӧма приговор. Сэки биын пӧгибнитісны 25 морт. Став чукӧртӧм юӧрсӧ ёрд шуис тырмадаӧн. Махмудовъяслы приговор юӧртӧмлы, а нӧшта Гаджиевлы. Мыждӧмаяс ӧні войтыръяс костса розыскын. Следствием и судом установлено, что весной 2005 года фигуранты договорились о поджоге здания торгового центра «Пассаж» в городе Ухте. Туялӧм да ёрд шуисны, мый 2005-ӧд вося тулысын Махмудовъяс да Гаджиев сёрнитчисны Ухтаын «Пассаж» шӧрин ӧзтӧм йылысь. Та могысь кыскисны и отсасьысьясӧс, сэтчӧс олысьясӧс. Могмӧдісны найӧс став колананас. 2005-ӧд вося июль 11-ӧд лунӧ пӧгибнитісны 25 морт. 11 доймалісны. Стрӧйба ставнас сотчис. Ас вылӧ уджалысьяслӧн ушербыс матӧ 30 миллион. Махмудов вокъяс приговор серти олӧм помӧдз йӧртасны кӧрт сутуга сайӧ. Гаджиевлы сетӧма 25 во, приговорыс олӧмӧ абу на пӧртӧма.